siud a chanadh an uair bho chionn ùine mhòr bhuaithe, teaghlach às a' cheann a deas. Agus bha triùir ghillean anns an teaghlach. Agus bhàsaich an seo am màthair. Agus cha robh ann ach an triùir ghillean agus an athair. Ach bha iad cho ainmeil gu pìobaireachd agus gur e pìobairean Uibhist a chanadh iad riutha. Ach cha chanadh luchd-eòlais riutha ach pìobairean Bhòrnais, 's ann ann am Bòrnais a bha an dachaigh aca. Ach co-dhiù, bha fear a b' òige dha na gillean, cha chuireadh e claidheamh fhèin ann am pìob idir. Ach bha an dithis eile, bha iad ainmeil gu pìobaireachd. Agus bha an dithis sin ris an fhearann, ri feamainn agus ris a h-uile sìon, agus am fear òg seo, bha e an ceann nam beathaichean, gam buachailleachd, 's gan uiltheachd, 's gam biadhadh, a h-uile sìon eile, agus bha e riamh a' gearan nach dèanadh e pìobaireachd. A' dèanamh biadh an taighe is a h-uile sìon. Agus an latha a bha seo, chaidh e a-mach a dhol leis na beathaichean, gun ruigeadh Beinn na Corra rithe. Agus nuair a bha e a' tilleadh, chunnaic e cliathach cnuic fosgailte. Agus mar a bha cuimhne aig seann daoine, nan rachadh tu a-staigh do shìthean, nan stopadh tu sgian san doras, nach b' urrainn dha dùnadh gun tilleadh tu a-mach. Stop e sgian anns an doras, chaidh e a-staigh dhan t-sìthean. Bha seann bhodach bochd glas ann a shin a' dìreadh teine anns an t-sìthean. "Ò, a ghràidhein," ars esan, "a ghille, 's mi a tha toilichte dhol a-staigh." "A bheil?" ars an gille. "Tha leòr," ars esan. "Cha do thachair aon ghnothaich mum beachd a bhith air a shiubhal an-diugh." "A leòr a thachair," ars an gille, "tha caisteal am beachd nam phòca." "Ò, a ghràidhein, ma tha," ars esan, "thèid dhòmhsa pìob aige. Tha dà latha nach do ghabh mi smòc." Thug an gille caisteal am beachd a-mach às a phòcaid agus gheàrr e às mu dhà chromadh air a' bheachd. Agus dh'innis e dhan bhodach. "Dè a-nis, a ghràidhein," ars am bodach, "an t-iarrtas a tha toil agad fhaighinn airson seo?" "Leòr a tha," ars an gille, "an t-iarrtas a b' fheàrr leam air an t-saoghal an-diugh, 's e buaidh na pìobaireachd." "Uill," ars am bodach, "tha sin furasta gu leòr dhòmhsa cuideachd. Thig thusa a-nall, a ghràidhein, agus seas dìreach eadar mo dhà chois an seo. Agus cuir do dheich meòirean rim dheich meòirean-sa, agus cuir do theanga nam beul." Rinn an gille sin, agus bha e a' faireachdainn teanga dìreach a' dol mu chuairt a theanga na bheul. Dh'iarr e sin air a mheòirean a thogail leis, 's a theanga a-mach às a bheul. 'S rinn e sin. Dh'fhàg e latha math aig an t-sìthiche 's dh'fhalbh e. Thàinig an sìthiche seo chun an dorais, dè bha e a' faighinn? "A-nis, a ghille," ars ise, "gu bràth ge b' e càit am faic thu mise, na leig ort gum faighnich thu idir, 's na tig a bhruidhinn rium na sìon." "Cha tig," ars an gille. Uill, chaidh an gille dhachaigh, agus bha na meòirean aige ag obair a' chliathaich a-staigh air a' Bhòrnais, a' pìobaireachd gu boireas. Agus nuair a chaidh e dhachaigh, chaidh e dha màthair, a dhèanamh fodair. Agus thug e leis a' phìob. Bha dà bhràthair air a' chladach a' feamainn. Cha robh for air fodair ach air pìobaireachd. Cha chualas a leithid de cheòl riamh a-chaoidh. Mar seo, bha dà bhràthair a' tighinn dhachaigh bhon a' chladach, agus 's e a bha iad a' teannadh ris an taigh. Bha iad a' cluinntinn na pìobaireachd a b' àille a bha riamh anns an làthair. "Seas," ars an fhear a bha as deireadh, "seas leis an làraidh, Feuch an dèan sinn a-mach air an t-saoghal dè an ceòl a tha siud. An ceòl a tha siud, ars a bhràthair, ceòl pìoba bidh còir dhi. Ach gu dearbh, ars esan, 's beag a leigeas tusa no mise leas bho dh'fheuchainn siud, ge bith. An ann a shin, ars a bhràthair, a tha Mac MacCumhail. Is e ceann a th' air leis na h-ìre. Leum am fear seo a-staigh dhan iodhlann taigh a dh'anam. Thog e pìobaireachd a chur. Theab e a dhol an àite leis an iongnadh, an ceòl a bh' aig a bhràthair. Chaidh iad dha thaigh seo. Agus chaidh a bhràthair a-staigh. Ach cha robh an rud a' fada a' dèanamh ann am beathach. Agus dè tha, tionndadh a-mach mheasg nan triùir a' dèanamh fada airson am beathach. Cha robh e seo fhèin. Bha pìobaireachd mar sin a h-uile latha, 's abair a h-uile chuaigh. Ach seo, bhàsaich seann bhoireannach às a' bhaile. Agus 's e am facal mu dheireadh a thuirt i ann an galair a bàis. An gille òg a bha seo, ise a' phìobaireachd chun a' chlaidheimh. Agus bhàsaich a' chailleach, làn tìodhlacaidh, chaidh bràthair a' ghille òig airson a dhol a phìobaireachd chun an tìodhlacaidh. Dh'ionnsaigh a' chlaidheimh. Agus bha e deònach gu leòr a dhol ann. Bha e a' cluich na pìoba gu h-eireachdail agus cha robh ciall stad aig a' bhean-thaighe aig a bha e ceangailte. Ach an seo, gu dè chunnaic e ann an seasamh a-mach, ach an dearbh fhìdh a thug e buaidh na pìobaireachd. Agus leis an leum a thug an crìos às leis an toileachadh, leig e sìos a' phìob, 's ghabh e bhritheadh a làimh air an tìr, air a làmh aige. Dheàrr e mar a bha. Tha seo ceart, chan eil. Thill e air ais, agus a' phìob a chur suas, a stiùir na ciùil. Agus dh'fhairich e a' phìob na chuir e suas a' chaon aotrom, thug e suas. Bha trì chuir e gruag na achlais, agus criomag bheag de chraiceann slaodte ri làimh, màla. Ged a gheibheadh e an dùthaich e fhèin, cha chuireadh e claoidh ann am pìob tuilleadh fhad bu bheò e. Ach bha an dà ghille eile nam pìobairean mar a bha iad riamh. Ach nam biodh e air sìth a sheachnadh, agus dèanamh ris a' ghealltanas a dh'iarraidh, cha robh sìth a chuir buntail sam bith a dhèanamh dhan phìobaireachd aigesan. 'S e bu chuireadh, thàinig rud air cho sudden. An e leithid a thoileachadh ris an duine, chaill e a' phìobaireachd. Dè bha, chan eil còir agamsa dhith.